Dobra gra logiczna obroni się sama, niezależnie od daty wydania. Niektóre pomysły po prostu się nie starzeją. Najlepszym tego przykładem jest Tetris. Każdy w to grał, czy to na Game Boyu, czy Brick Game. Światło dzienne ujrzał w 1984 roku, a do dziś dostajemy jego kolejne inkarnacje, jak na przykład ostatnio zapowiedziane Tetris Effect, w którym zmieniła się co prawda strona wizualna, ale gameplay pozostał praktycznie bez zmian. W niniejszej recenzji zaprezentuję Wam równie klasyczną i równie wciągającą grę, a w zasadzie jedną z jej wersji, która otrzymała bardziej rozpoznawalne dla zachodniego odbiorcy grafiki, związane z marką Sonic the Hedgehog, a dokładnie z serialem Adventures of Sonic the Hedgehog. Posiadacze Super Nintendo otrzymali później swoją wersję tej samej gry, rebrandowaną pod banderą Kirby'ego, czyli Kirby's Ghost Trap. Ale wracając do tematu. Już w grudniu tego roku minie 25 lat od premiery gry Dr. Robotnik's Mean Bean Machine w Europie. I pomyślałem, że jest to dobra okazja, by Wam o niej przypomnieć. Zapraszam. Spin-off serii z Niebieskim Jeżem ukazał się między premierami gier Sonic Spinball oraz Sonic 3, co odbiło się negatywnie na jego popularności. Większość graczy zapoznała się z nią dopiero wraz z wydaniem pakietu gier Sonic Compilation w 1995 roku lub ogrywając jedną z wielu składanek wydanych na inne konsole, w tym te najnowsze PlayStation 4 oraz Xbox One. Dostępna jest również na Steamie. Sama produkcja to nic innego jak gra logiczna Puyo Puyo, wydana pierwotnie na komputery MSX2, jedynie na rynku japońskim. Wykorzystuje ona przeciwników i same fasolki z gier serii RPG Madou Monogatari. Nigdy o nich nie słyszeliście? Nic dziwnego. One również nie opuściły granic Azji. Ale o co tu w ogóle chodzi? Fabuła, jak to bywa w grach tego typu, jest tylko pretekstem do zabawy. Skrót z instrukcji. Doktor Iwo Robotnik zamierza podbić planetę Mobius, a jej mieszkańców zamienić w robotycznych niewolników dzięki Mean Bean Machine. Ci pomogliby mu raz na zawsze zniszczyć muzykę oraz zabawę na tym świecie. Jego roboty wyłapują fasolki i wtrącają je do lochu, skąd trafiają do tytułowej maszyny. Gracz musi pokrzyżować te plany i uwolnić wszystkie fasolki. I to w zasadzie tyle. Aha, i jest to pierwsza gra w uniwersum Sonika, w której nie zobaczymy Niebieskiego Jeża. Rozgrywka przypomina Tetrisa czy Doktora Mario, lecz tutaj ekran zawsze podzielony jest na dwie części, dla gracza oraz jego oponenta. Będzie to ważne w kontekście pewnych mechanik, o których za chwilę. Fasolki spadają w parach z góry ekranu. Możemy je przesuwać, obracać, a także przyspieszyć ich spadanie. Łączymy je w grupy co najmniej 4 tego samego koloru, dzięki czemu znikają, a my otrzymujemy punkty. Okienko w środkowej części pozwala zobaczyć, jaka będzie kolejna para stworków, a także zapoznać się z punktacją. Głównym celem nie jest jednak wykręcanie wyników, a przeszkadzanie przeciwnikowi. Zwycięstwo przyniesie nam tworzenie długich łańcuchów połączeń. Sprytne rozplanowanie kombosów to podstawa. Dodatkowo im dłuższy łańcuch, tym więcej tzw. refugee beans pojawi się w losowych miejscach na ekranie przeciwnika. Ich liczba wyświetlana jest nad planszą, przy czym te duże reprezentują cały rząd paluchów. Znikają wtedy, gdy połączymy obok nich fasolki dowolnego koloru. Czasami potrafi to nieźle napsuć krwi, zwłaszcza gdy przy kolejnym ruchu planowaliśmy wbić piękne combo, a teraz musimy przekopywać się przez kilka rzędów przezroczystych fasolek. Dzięki odrobinie szczęścia, w ostatnim ruchu przed ich upadkiem możemy stworzyć dostatecznie długi łańcuch i odesłać nadciągającą falę, co przez zwiększające się tempo gry zdarza się niestety dość rzadko. Wygrywamy, gdy fasolki przeciwnika dosięgną górnej części ekranu. Bawić możemy się w 3 trybach. Exercise Mode jest najłatwiejszy, nie występują w nim refugee beans, a gracz lub gracze mogą otrzymać małą pomoc w postaci Big Bean, który usuwa 2 kolumny fasolek, oraz Has Bean, zmieniający na jeden kolor wszystkie fasolki, których dotknie. Do wyboru mamy 3 poziomy trudności, a levelujemy poprzez zdobywanie punktów. Dość relaksacyjna rozrywka. Kolejnym trybem, tym razem tylko dla pojedynczego gracza, jest Scenario Mode.
podczas którego rozgrywa się wspomniana wcześniej fabuła. Mierzymy się w nim z 13 coraz trudniejszymi przeciwnikami, na końcu walcząc oczywiście z samym doktorem Robotnikiem. Muszę przyznać, że w pewnym momencie gra staje się okropnie trudna i by ją przejść trzeba nieźle podszlifować swoje umiejętności szybkiego tworzenia dużych kombosów. Na szczęście system haseł pozwala wrócić nam do ostatnio toczonej walki i spróbować ponownie, gdy już uspokoimy nerwy i wyzbędziemy się myśli o rzucaniu padem o ścianę. Moim zdaniem najlepszym trybem jest Versus Mode. To nie jest spokojny tryb treningowy. Oj nie. Obowiązują w nim te same zasady co w Scenario Mode. Przygotujcie się więc na prawdziwy pojedynek 1 na 1, bo dzięki mechanice Refugee Beans możemy przeszkadzać sobie wzajemnie. Wprowadza to szczyptę nieuczciwej rywalizacji, ale też kupę śmiechu do zabawy. Dodatkowo przed rozpoczęciem walki ustalamy poziom trudności. Wpływa to na tempo rozgrywki, a przy wyższych levelach również początkowe zapełnienie planszy przezroczystymi stworkami. Zdecydowanie polecam ten tryb każdemu. W 8-bitowych wersjach tytułu na konsolę Master System oraz przenośną Game Gear występuje także dodatkowy tryb Puzzle Mode, w którym rozwiązujemy 30 coraz trudniejszych wyzwań opierających się na podstawowych mechanikach gry. Jedno zdanie o sterowaniu. Jest ono responsywne i niezbyt skomplikowane. Każdy nauczy się sprawnie operować fasolami w dosłownie kilka minut. Wypadałoby też powiedzieć co nieco o grafice i muzyce. Kolorowe fasolki dobrze się prezentują, wyglądają zabawnie i łączą się w zauważalny sposób. Poprzez odpowiednio dobraną kolorystykę łatwo dostrzeżemy potencjalne kombosy i zaplanujemy kolejne kroki. Tło nie męczy i nie przeszkadza, co jest równie ważne w tego typu produkcjach. W trybie dla pojedynczego gracza animowany portret przeciwnika wyraża różne emocje, w zależności od tego, czy idzie nam dobrze, czy źle. Ogólnie grafika jest po prostu przejrzysta i schludna. Muzyka wpada w ucho, ale po dłuższym posiedzeniu niektórych może drażnić. Ogrywaliśmy głównie Versus Mode, w którym pojawiają się chyba 4 piosenki, więc odczucia mogą się zmienić, gdy będziecie grali w Scenario Mode przy innych utworach. Soundtrack to w większości zremiksowane melodie z oryginalnego Puyo Puyo. To tak gwoli ścisłości. Najważniejsza jest jednak grywalność, a ta, zwłaszcza w trybie dla 2 graczy, jest bardzo duża. Zresztą zobaczcie, jakie oceny zgarniała gra w ówczesnej prasie. Nieśmiertelna formuła Puyo Puyo trzyma się dziś równie dobrze jak kiedyś. Jedną z ostatnich gier z tej serii był crossover Puyo Puyo Tetris, który można ograć na każdym współczesnym sprzęcie i tym troszkę starszym też. Jednak zachęcam Was do wypróbowania tej jakże wciągającej produkcji z fasolkami i bohaterami animacji Adventures of Sonic the Hedgehog z doktorem Iwo Robotnikiem na czele. Pamiętajcie, że gra dostępna jest także na składance Sega Mega Drive Classics i na PC, PlayStation 4 oraz Xboxie One. Nie zawiedziecie się. Jeśli natomiast jesteście fanami dobrych gier z niebieskim jeżem, a także zainteresowała Was Mean Bean Machine, to polecam zakup Sonic Manii. Walka z bossem z etapu Chemical Plant Zone z wydanej w 2017 roku gry to praktycznie jedna potyczka z omawianej przeze mnie produkcji. W Manii możemy również odblokować tryb Mean Bean, dający dostęp do wersji arcade gry Puyo Puyo. Innymi słowy, 2 gry w cenie jednej. A czy wy graliście w Mean Bean Machine? A może macie ją na którejś ze składanek? Jak w ogóle podoba się Wam formuła gier z serii Puyo Puyo? Zapraszam do dyskusji w komentarzach. A tymczasem trzymajcie się ciepło, kolejne materiały i recenzje już wkrótce.